Vivii atu ia outou i le Alii, auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. O le suafa o Iesu, le ao o le autaumafai, matou te faatalofa atu ai lau susuga Toeaina Faifeau, ae tainane le tina o le galuega. Matou te faatalofa atu foi i le paia o le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupeina, ae tainane le nofo a kamupani taitasi ma o latou taitai. E faatalofa atu foi i uso a Malo ua tatou fai tapuaiga faatasi, aemaise o e o lo o tapuai mamao mai i luga o upega o fesootaiga. Se o alofa talofa lava. O le kamupani lenei a le Aoga Aso Sa mo le masina o Oketopa, ma o le Aso Sa lona lua i le tusi a le Au Taumafai o lo o i ai le mataupu o faafeagai ma i matou e faapea, o pogi lo tatou faasinomaga o fanau a le Atua. Embrace our identity as children of God. Ae mafai foi ona matou toe faaupuina faalauaitele ina ia manino lelei i se faaupuga e faapea, ia lagolago ma faamautuina lo tatou faasinomaga o i tatou o fanau a le Atua. O le tusi faitau mo i matou o lo o filifilia mai ai lenei manatu autu o le Evagelia a Ioane. Ioane mataupu muamua fuaiupu e 6 e oo i le 18, ae o lo o faatauaina ai le fuaiupu e 12, ae ou te valaau atu faamolemole se i o tatou faitau faatasi mai i ai. A o latou uma e na talia o ia, ma faatuatua i lona suafa, ia ia avatu i ai o le manuia, e avea i latou ma fanau a le Atua. Faafetai. E fa ni vaega ua vaevaeina i ai lenei matua ina ia matou molimau atu i ai. Vaega muamua, ua taua i tatou o fanau a le Atua. Aisea? Vaega e lua, e le toe tauina i tatou o tamafai. Vaega e tolu, e le toe tuulafoaiina i tatou o le Atua auā o lana fanau i tatou. Ma le vaega e fa, toe foi i le Tamā ma le loto salamo. Ia, o vaega ia, o lea o le a matou taumafai ma matou molimau atu i ai. E manatu foi o le a leai se molimau tele e faatatau i le e ona le tusi, auā ua manatu le toatele o le aufaitau Tusi Paia, o Ioane le soo ua taua o le soo ua alofagia Iesu. O ia tonu lena na tusia le Evagelia a Ioane, aemaise o isi tusi e tolu o lo o faaigoaina o tusi o le au aposetolo, lea o lo o faaigoaina o le tusi muamua, lua ma le tolu a Ioane. Ia ma le tusi faaiu o le Tusi Paia ua faaigoaina o le tusi i Faaaliga na iloa e Ioane a o faaunuuina i le motu o Patamo. O Ioane lava lea e i ai le talitonuga o le au suesue i le Tusi Paia, o ia o le soo aupito itiiti i soo uma o Iesu. Ae o ia foi o le soo e sili ona matua ona e i ai le faamatalaga o ia lava le soo na mulimuli ona maliu. Manatu foi ua lava ma totoe le talatalaina mai e Ioane o uluai fuaiupu e lua i le amataga o lana uluai mataupu lenei, tatou te iloaina ai le loloto o lona silafiaina o Iesu, nai lo isi fai Evagelia auā o le molimau a Ioane. Sa i le amataga le Upu, sa i le Atua le Upu, o le Atua foi le Upu. O ia lava sa i le Atua i le amataga, o Iesu o le Upu o le Atua, ua liu tino tagata mulimuli ane. Ae o le a faagata mai i ina, ae se i taumafai atu e molimau i vaega taitasi ua faafeagai ma i matou. Vaega muamua, ua taua i tatou o fanau a le Atua aisea? Maua mai i le Kalatia mataupu e 3, fuaiupu e 27 e oo i le 29. Faamolemole faitau mai. Aua o outou uma lava na papatisoina ia Keriso, ua outou oofu ia Keriso. E le o i ai se Iutaia po o se Eleni, e le o i ai se pologa po o se saoloto, e le o i ai se tane po o se fafine, auā ua tasi lava outou uma ia Keriso Iesu. Afai foi o Keriso outou, e moni o le fanau outou a Aperamo, o suli foi e tusa ma le mea na folafolaina. Vaega e 2, e lē toe tauina i tatou o tamafai. Maua mai i le Roma mataupu e 8, fuaiupu e 15 e oo i le 17. Faitau faamolemole. Auā ua outou le maua le agaga o le pologa e toe fefefe ai, a ua outou maua le agaga o tamafai, tou te valaau atu ai, Ava le Tama e. O lo o molimau mai lava le agaga i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. Afai foi o fanau i tatou, o suli foi, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tigaina ma ia, ina ia faamanuiaina foi tatou faatasi. Vaega e 3. E lē tuulafoaiina i tatou e le Atua auā o Lana fanau i tatou. Maua mai le Tusi Faitau 3 Ioane mataupu muamua fuaiupu e 4 ma le 1 Ioane mataupu e 5 fuaiupu e 2 e oo i le 4. Faitau faamolemole. E leai so'u fiafia e sili i lenei, pe a ou faalogo o savali lau fanau i le upu moni. O le mea lava lenei. Poloaiga, e le E le mamafa foi ana poloaiga. Ma le vaega Ma le vaega e 4, toe foi le tama ma le loto, toe foi le tamā ma le loto salamo. Maua mai le Luka 15, fuaiupu e 7 ma le Galuega 3, fuaiupu e 18. Faitau faamolemole. Ia manuia tele lau susuga i le Toeaina, manuia Taitai o Kamupani ma a latou tapenaga, ae ola maloloina le Kamupani a le Aoga Aso Sa. Soifua ma ia manuia.